Boshokoto, Rebede Kusi Brakata Boshokoto, Marabada Kusa Brakete Boshoto, Rebede Kusi Brakete Boshokoto, Abranda Kusi Brakete Boshokoto, Rebede Kusi Brakete Boshokoto, Abrada Kusi Akata Brokoto Boshoto, Rebede Kusi Brakete Boshoto, Abuasia Kata Brokoto Boshokoto, Emene Kurabada Kuside, Rebede Kushorada, Arabada Kosede, Rebede Kusibride, Amana Kurebede, Rebede Kushodo, Abranda Kusibrede, Rebede Kushodo, Arwabasikede, Rebede Kusibride, Oroboda Koshebede, Asumana Karebede. Emene korobodo kosebrede, erebede kusibrekede boshodo, amai kanyana masebrede, erebede kushodo, akuzebede korobodo, emene korobodo, abuzekele de boja, erebede kuzide, amana kurobodo, ebrende kuzibrede, amana kurobodo, erebede kuzibede kurobodo, Equazia katua, equasekete, erebede kusoto, amai kerebe, aquasia kata, erekotoboshata, abada kurebede. Urebesekete boshata. Mana kuremene kusimene kurubodo kusibrede. Erobodo kosho. Akuzibele kadaba zebede. Erobodo kojebede. Akwasimana kurebede. Orobodo kozibede. Akwasiakata. Emene korobodo. Kushabarabada, Amanda Kusia, Erebede Kusia, Akodo Bojodo, Erebede Kuja, Emene Korobodo, Ebrende Kusia, Aqua Sekete, Amana Kurabada, Ebrende Kusia, Akude Beshete, Orobodo Kosete, Amana Kuribidi, Amana Kurobodo. The eyes of your understanding have been enlightened. I speak light in the name of Jesus. I release light in the name of Jesus. Manika subedede. Your eyes is opened from the inside. The eyes of your heart is opened in the name of Jesus Christ. Manekorebede. Akanamoshete. Your eyes is open to the realities of Christ, to the reality of the kingdom. Amanikazumenekusha. Manakurebedekosia.